Mattawa. Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 1:05 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, July 15th, 2012. A severe thunderstorm watch is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 13h05, heure avancée de l'Est, le dimanche 15 juillet 2012. Une veille d'orage violent est émise pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. The Environment Canada